pillowcase Aihamu buranketi, agiiha omu kishaho kyayo, then we apakinga omu pillowcase. Stephen Rukanya ori mukama w'eduuka yaatushoboorora oku bakwatsire omushuma kandi owaagambwa ku abaire ari omukozi waabo kwonka obaire nayenda kuha ab'eka ye nyomwabazyo nikwo kumwekyengyera kuba yaatwara ebintu by'eduuka ku abaire naasiibuza kugyenda. Ku twakimanyira ngu n'omushuma, hati ku yaafutaaha twashanga omu by'ukuri yaareeba saiso baaga eijwire ebintu mbwenu etuumire. Nkamushaba ngu reka ndeebe omu saiso baaga egi otakaba waanyiba. Omukazi yaayanga. Anna Kanyesigye owaakwatwa yaatushoboorora obwire obu abaire naibiramu ebintu ebi baamukwata nabyo. Kandi ka naagira ngu niinye mbaire kwonka tihaine kintu kyona Obyihireyo ota? Tihaine ki mbaire naatunga. Obyihireyo ota? Mbwenu shi ka naagira nti Stephen onsaasire. Ekyo nakwo waagira ngu akusaasire, gamba oku obiihire. Ka naakugira nti onsaasire. Obaire noobiihayo ota? Mbiire ndahi? Akakoryo kanitusiga twasiba. Aba nibasiba ebishumuruzo babita omwangi. Nookikora ota? N'eihamba. Mbaire nimbiihayo eihamba. Twatugiireyo. Anna Kanyesigye Bagarukire baamukwata n'obudeeya kandi ogu ku bamubuurize yaagira ngu akabwihayo obu enjura yaabaire neegwa yaaza kubweshangiza. Nangwa obu obureeya nkabwihayo ndikwesangira enjura. Nkabukwatanisa buburi omu njura enyingi. Nkabwihayo nyesangiire enjura. Saasira mazima mukade. Nkabwihayo kuriya omu kingi nabwo nkanyesangiire. Kuriya omu nanka kuriya James ahu akuraara. Stephen Rukanya yaatushoboorora ebintu ebiibirwe oku birikwingana na sente ezibirimu. Peya zirikuhika ikumi z'eshuuka, ainemu buranketi zirikuhika 20, ainemu emifariso, ainemu bya pillowcase mbwenu byona ebi ebintu nk'ebya beddings byona nk'oku murikubireeba aho byona na pillows ebintu byona yaaba yabikomire. So tinkumanya oba yaaba bakubitwara bata oba yaaba yareese emotoka y'okubitwara ekyo nakyo tinkukimanya kwonka namukwata ebingi nimbaramu ebintu kuhika miriyoni nka mukaaga. Stephen Rukanya ekyamushaasha munonga n'okugira ngu omukozi ogu abaire ataine eki akyenire buri kimwe kyona abaire nakitunga. Kurati nyowe nintaaha Baine kya saiso bag kiijwire ebintu. Omukaikuru amushaba kuza kureebamu ogwo ayanga. Ku aheza kugyenda naatahirira ebintu ebi yaatsiga omu hanuya omu nju aha kuraara omu ruumu, naashanga ebintu eduuka yoona ebintu abikomire ariyo naabipakinga kubitwara. Hati naanye nimbubuuza ebintu yaaba naabita nkahi? Takaburaga ekyokurya, ku abaire naayenda esente nzimuheereza, agyenda aha musaara gwe ngumuheereza, musarurayo. Tinka mbwenu omukozi wangye omu bakozi abu ndikukozesa. Nimba niinyenda ngu babe bari nkaanye. Anna Kanyesigye yaikiriza ku niwe abaire naiba ebintu ebi kandi yaareebekaho omu kamera zaitu ari nka maraika naashaba okusaasirwa ku bamusaasira ngu ahabw'okuba buriijo abantu nibakora enshobi kandi batyo basaasirwa. Ninkushaba onsaasire tihaine kintu kyona eki mbaire niihire aha Steven kandi Steven mbaire ninkukunda. Manya butoosha omuntu naakora enshobi. Steven ninkushaba onsaasire. Steven ninkushaba bambi onsaasire. Owa hati ogu atairwe omu kihome ekya pooriisi ahari Ishaka. Ekizibu kwe kumuraba nti okuraba ngu ori naye nga ate iwe ari mukazi wa polisi. Aga Gashaka Olivia Nasaasira ahabwa Tayari West omuri Bushenyi.